Mak Ipin. Dah ndak urang? Tak. Banyak ah. Awak sajo lah. Tu lai banyak. Sakambuak gadang ni. Leman. Ah, suak lah. Dah banyak batamban. Saketek bana tamban nah. Banyak ha. Nah, ni buek rumah lu. Urang tu baremehan urang namo. Main limo sen lu ah. Iko sakali tapuak lah salasai ko mah ha. Cubo lu nah. Tu banyak ah, tu saketek-saketek manang ndak lamak manang, manang saketek. Kau japuik lah, ado di rumah ado sakambuak gadang ni. Tamban bara kah? Patang pi tigo lapiak bali tang. Lapau siu. Iyo babaok saketek nyo. Iko liek babaok banyak ah. Babaok banyak tu apo? Kadang urang cilok urang kan. Main limo. Main limo lu. Main saketek bana babaok tamban. Hah? Samo lah. Nas. Ko mereng ah, mereng tagak ah. Iyo, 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 kaki lah duo saketek. Hah, nah. Itu lakon urang baambiak lah, ko lakon mah. Nomor aleh. Ah, 10 kali, bara? Saketek bana. 10 sakali, nak. Ha, ha. Ndak lamo-lamo main ko dah. Tuka lakon leh. Lakon lah. Nah, 4 ari ko iko sen lakon, ndak ado tuka lah. Bara leh? Ini saduo kali ha. Saduo leh. Mano? Salasai kali ah. 20 ah. 20 ah. Nah. Ko ndak duo lah. Pak. Ah, ko nan baremehan tadi ko. Saketek, saketek tu, agak banyak lah. Saduo leh. Boleh. 40 nak. 40 boleh nah. Op. Eh, alah. 80 lah, langsung kali lah. 10 kali. Lah, dari rumah lai. Ha, iko ni tantu manang lah dah, ha. Ah, samo, ah. Samo. Ku bagak akun tu. Ah. Hop. Mak, macam sawak main tadi. Yang manapuak tadi. Sawak bana, sawak. Sawak tadi mah. Itu kalah sajo dia. Akui sajolah kasalahan awak tu. Nah, akui sajo kasalahan awak tu. Lah batapuak mah jatuah ka bawah tu lai. Aduh. Dia kan mangaku dia mak apo-apo dia. Mak sawak-sawak. Malah dah sawak, dah sawak. Agak banyak bao lah. Saketek tu bao. Ah. Caliak lu. Aduh. Oh, ndak kado. Konyo mah. Banyak mah. Eh. Yo, dia tadi, kalah tadi, tadi. Kan sawak-sawak tu, yo. Yo, den 4 ari ko manang, kan. Wak, nasa nangih-nangih main, ya. Kok banyak tu abih beko. Sia nan manangih biaso sia. Nan mangadu pulang biaso sia. Nan amak kamari sia. Ado amak, amak den, ado lah. Ah, main nak leh. Ah. Kongsi wak dok. Kongsi ba. Kongsi wak, kok manang aku tu baduo wak. Oke. Bukan banyak tambahan di sinan. Gua, sama. Nomor lu? Gua, banyak gua. Eh, banyak tu bara, 10 eh. Uku ya, San. Boleh. Boleh. Nah. Samo. Samo liak. Samo bagak ah. Hah? Samo. Kuek golok ndak? Ih, ini golok den. Tambah su tambah ah. Hah? Tambah su tambah. Ah, tambah api Londo manang. Den Londo manang lah. Hah? Nas lah. Iyo, mano? Wah, mereng ah. Iyo, mereng. Nas, ni dek tambah lah tak? Nas. Lempek. Mano, Lek? Deh. Londo nan manang lai. Aduh. Alun lai. Aduh. Deh. Eh, ndak manang. Den pulang lu, Mak. Itak paruik den. Ko capek baliak ko mah. Tamban den baapi awak konsing. Ndak di den main lai, den beko main lai sambil tamban den ni. Beko ulang main baliak ah. Jadi, den pulang je lu makan. Lah. Ha? Eh, ndak dapek kalah godok den ni. Padahal lah timba baliak den. Cek. Patoklah kalah den mode iko gambar, Mak. Den mintak tambahan liak. Den jadi main kiro, den mintak tambahan sado liak ah. Kan punyo den, eh. Bana main tambahan iko lakuan ni, duo timba baliak. Hei. Beko ulang main liak. Hei. Baa kok ndak tumbang-tumbang eh den tadi ko. Padahal lakon ni lah den agiah timba baliak ah. Ka main awak kini, Dok? Main batu susun tujuah. Baa caro main? Beko si Ambek nyo jago wo. Yo. Ah, beko kalau lah taserak, iko rimbek urang eh. Urang yang manang tadi. Oh, den jago tu siko. Iyo, iyo. Tu ko, ah, rimbek ko. Iyo. Susun. Susun. Tu? Tu baru dimpok nyo jo bola. Jo bola ko. Iyo. Kalau kanai, manang den? Manang. Oh, tu. Lah. Kalau awak pun modif ko saketek lah permainan apo? Modif ko baa? Awak ganti ko jo batu. Hah? Batu. Jo batu? Yo, jadi ko pas macik jo beko kan lunak, malayang-layang se mah. Iyo. Kalau batu kan barek. Hah? Pas giko tu tapek kanai sakali. Hah? Tu nak mambunuah awak mo. Awak nak main ladiang, marimbek-rimbek ladiang tu nak leh. Jaleh pai sakali. Jo batu tu marang awak lu. Ha, main dak kah? Iyo lah. Hah? Rasik. Tu rasik lu sia nan ambek siko ko. Ah, manang lai nah. Lah tu. Siko den tagak. Deh. Kareh nah memang. Ah, kareh salunak itu den apuan. Ah, jago lai nah. Lik lah, den nak den baling ko lik lah, nak den languik kareh pungguang buhik ko jalik eh. Ah, jan lah rungok-rungok lah kah. Aduh, rungok dah lah ha. Kalah rungok-rungok. Ndak manangih den pulang muntah den. Lah. Ha. Masa ilang eh? Masa ilang boyok ni? Ilang se ni. Ah, dapek den nang tu. Jan bulek nah. Lu kancang-kancang bana lari dah. Itu ndak lari den deh, tagak se den. Tu kanai bae den deh. Ambek den nah. Yo, jan kancang-kancang bana lari. Bana ka marimbek ko dah. Agai se nah, mungkin lah den ka tanang se tu kanai bae badan den deh. Alah lari tu. Hei! Pin kanai oh. Lari ang! Main batu tujuah lah. Pak ka sato nyo lari. Konyo, Bang. Banyak mah. Kemudian tadi lah. Hah? Lah, lain dia deh. Ganti dah lu nganga lah, galak tu. Ah, oke. Nah. Mo. Samo liak. Samo bagak ah. Samo. Baco wak litak aku ni. Eh, taruih dulu. Taruih, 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 taruih. Taruih, ya. Nas ya, itu. Lempik ya. Habis dulu lah. Kau gaya leh. Ado set ni kamari yang nyo samo tu. Eh, beko ambiak ka Feran. Oke, Feran ni. Iya. Lu, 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 manang leh. Kau gaya liak. Lah panek. Bang, bilang kau itu, Bang, nggak kemari, Bang. Oh, sorry, sorry, sorry. Ah, ya. Dah. And action. Ronaldo nan kalah leh. Ulun. Ulun ah. Oh. Pelan-pelan lu, Mak. Banyak. Iyo lah. Yo pulang, eh. Yo takuik katahuan. Oh, litak iyo. Paruik mah. Paruik litak je. Takuik katahuan. Anu lah manang lah. Aduh. Anu lah. Dah pulang lu, Mak. Pulang lu. Dari dah pulang. Litak paruik dah. Kau copek baliak aku mah. Tambanan ba api awak kongsi. Nak di dia main lah, dia beko main lah, ambiak tambanan ni. Bang, ndak bisa kalah den ni. Balang ndak bisa kalah. Ndak bisa kalah. Ndak bisa dikalah ngodok. Tu Bang Icok ndak bisa dikalah ngodok. Padu dia lah timbal baliak ka baru takajuik rio mah nyambiak gambar. Oh, dia nyagu tu. Iyo, iyo. Tu ko, ah, lembek ko. Iyo. Susun. Susun. Tu? Tu baru dimpoknyo jo bola. Jo bola ko. Iyo. Kalau kanai, manang, Nen? Manang. Oh, tu. Lah. Kalau awak pun modif ko stek lah permainan apo? Modif ko bara? Awak ganti ko jo batu. Agak awak modif permainan ko stek lah. Modif ba? Wak ganti ko jo batu. Hah? Jo batu ko. Tu nak mambunuah ambo nah. Iyo. Wak nak pantak samparok den jo pisau sakarang. Mano yang nyimpan pisau sakarang ni? Kalau modif permainan ko stek ba, Dok? Modif ba? Eh, ko wak ganti jo batu. Hah? Jo batu. Jadi pas mambae tu, ah, lamak lah aia awak dia mah. Pantang. Oke, oke, sorry, sorry. Lah. Wak nak main ladiang, marimbek-rimbek ladiang tu nak leh. Jaleh pai sakali. Jo batu tu marang wak lu. Nah, oke. Ah, lu bungkus habis tu kan? Yo, lah bungkus. Jan ka den, ka ne. Kama? Yo, lo, Bang. Kama? Ndak, tu dapek siko, ah. Dapek siko, ah. Ah, nak. Tu sakali bae tadi, eh. Yo, ado nak den baling lah, nak den langik lagi pungguang buik ni jadi. Main den nak duo kareh-kareh hanyo bae langik. Mah kareh sakitu lunak den mapo ni. Ndak makasuik. Hanyo ndak tarang lah, den main dah marunggu. Pulang, Dek. Yo. Lu takajuik. Sorry, Mak. Den ambiak surang lu. Epi muncul siko, yo? Yo, awas, Mak. Awas, Mak.